Dak 30 thon. Man peureulèe beuleu lom Teungku, neupeuék drom-drom keudeh u lam kama. Keupeue le that, neucong-cong laju keudroe inan. Neukali laju padum boh glah watèe lam drom nyan geucong. Hék brat le pahala. Apabila dipandang menyenangkan hati, "Alaikumsalam, kan woe ka, alhamdulillah." Saboh pingan bu tahidangkan keu suami lagèe pahala umrah 10 kali. Neutem? Tem ku, nyang bèk malam nyoe, malam singoh, lam lusa bèk cit. Malam ukeue, nyoe peugah lam ukeue. Enggak, saboh pingan lagèe ta umrah 10 goe. Dua boh pingan 20 goe, neuboh ju beumu-beuueb lagèe manok keumarong. Meunurot nyan pahala. Nah, hana. Assalamualaikum. Na ie droeneuh, pai. Bak kulah neujak aju. Nyan tu deugak tuk, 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 jak kulah. Geujép ie. Iwoe aneuk bak nyang maén. Brrr, jipalak ju dari likot ie, jép ie. Maén ka peuleueh bak mon. Mak, oh! Buh, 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 buh. Sang leumo gaya jép ie lam kulah. Punggong lagèe jih ulèe lam kulah. Kok sayang ka peuleueh kulinto nak bèk, weh. Apabila dipandang suami menyenangkan hati, pakaian rapi, badan nyang dak berbau, Teungku jép cék-cék droe, Teungku keulinto jeuet. Lôn Teungku pakai bajèe kon wajah pakai seutah, Teungku, demi suami peugah lagèe kon cit nyan. Nyan ngieng gob. Kan Teungku bèk ngieng gob saja. Hai, peugah bak droeneuh mi, meunyoe pakaian taneuk pakai nyan, kalau memang bisa menutup aurat, untuk apa yang lain? Kan Teungku igob sabab meunan. Nyoe bak meuigob nyan nyang keureuloh lam rumoh. Kada teupeu suami tengok satpam, keupeue tatuntut pakaian bupati. Peurumoh bupati. Gabuek habéh. Pandangi, intu tanyoe aki payah tapeuet siblah buku aneuk. Bapak-bapak, na peuet siblah teuk apa eu. Jép lôn buet, hai keubuet lé, kabuet. Imai ilakèe pakaian, dum pakaian peurumoh bupati, peurumoh wali kota. Peurumoh wali kota tinggai pakai pakaian dudum. Dari ateueh sampoe yub kadang-kadang jih na meupeuet juta. Nyan bajèe mantong hana simu. Ideh nyang pakai peuet juta kan payah dudoe linto lé nang kuburan nyan. 4 juta maté laju deungoe nyan. Jadi tangieng porsi geutanyoe. Jangan menuntut lebih. Nyoe HP nyoe meunyoe bak geutanyoe hana payah pakai. Ilôn jeuet HP di tuan, goblok. Ka keuti tuan nyang dong. Nyan hana, tijik HP geuhong di hek geude. Suami dek tijik aki dek kebun hai kebun dek bukon. HP geuhong utang dong. Bak geutimang peurumoh. Ha. Yang keselanjutnya adalah wa tuti'a idza amartahu, dan taat apabila diperintah suami. Udah ngaji dek, ya buet. Salat dek, salat. Kemudian apa lagi? Udah, kunjungi orang tua. Ya, meupaké ngon ureueng chik, jeuet lagèe nyan. Ya ujong blang paké luweue, light jean. Baik deh, putaleuek, teungab. Hai. Suami geutanyoe péng geureumpok daripada péng riba. Ataupun péng daripada sabé-sabé. Nyan Teungku jeuet tapaké péng nyan tapaké meuh tapajoh makanan, han jeuet. Meuikée udeb u Teungku, oh, ngon lakoe ku riba, ngon lakoe puh péng sabé Teungku. Kiban cara? Kui taleuek nyang geutem. Meunyoe taba bak peungadilan, meunyoe taba bak KUA, han jeuet peutaleuek sabab na ikrar beulanja. Masalah haleue ngon hareuem hana urusan. Hai, jeuet neupajoh makanan kadar ék neuibadah. Kadar taleuek ngon aneuk 13 boh. Geujaga bak droe. Kadar neuibadah, meunyoe hawa neubaksoe hana jeuet pajoh. Pakon? Kareuna péng hareuem. Hawa neupaké dah guci na. Han jeuet paké pakon? Kareuna péng hareuem. Nyan neuanggab laju udeb droe lagèe teungoh laôt ideh. Neupeubuet, neupajoh makanan kadar ék neuibadah keu Allah. Han jeuet neupaké mewah-mewah, walaupun péng suami droeneuh le, kareuna péng nyang geureumpok daripada péng hareuem, daripada péng membunuh generasi Islam. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Biôh teuk wah, poh 22 ka 57. Karab poh padum ka? Karab poh 11. Nah, biôh teuk. Nah, tawoe lom keunoe. Cinta kepada Allah dengan banyak-banyak menyebut nama-Nya. Pat nyang taduek, subhanallah, Hasbunallah wa ni'mal wakil, la ilaha illallah. Teungku na payah jok tarekat? Hana payah. La ilaha illallah payah jok tarekat? Hana payah. Baca laju. Menurut tuntunan Al-Quran, baca laju. Subhanallah na payah jok tarekat? Hana payah. Baca laju. Alhamdulillah wa la ilaha illallah na payah? Hana payah. Nyan tasbih, di tahmid dan tahlil, kemudian subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, nyan bacaan selepas salat, selesai salat. Na payah jok tarekat? Hana payah. Teuma laén hana payah ilée. Ha, baca laju. Subhanallah, baca laju. Karena itu tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Kemudian cinta kepada Rasulullah dengan cara apa? Yang pertama, jalankan akan segala perintahnya. Jangan pernah memutuskan tali silaturahmi antara sesama. Yang kedua, dengan cara apa? Banyak-banyak berselawat kepada Nabi Muhammad. Hai, poto hana makna lôn peugah bak droeneuh lam udép. Seandai jih na makna poto, sungguh Allah geukeubah saboh poto Nabi Muhammad. Kalau memang poto pedoman geutanyoe. Cinta kepada Rasul dengan banyak-banyak berselawat kepadanya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Berselawat, berselawat kepada Nabi, kon poto. Seandainya poto manfaat keu geutanyoe, Allah ka geukeubah poto Nabi. Teuma Teungku masa jahiliyah ka hana maju, Teungku? Maju. Di Tuhan, di Allah, meuseujid Kuta Blang nyoe gohlom teudong ka na lam ileumèe gobnyan. Geutanyoe watèe lheueh teudong barô tateupeue, oh, inan meuseujid rhah. Dah Teungku Mus Mulyadi hana neuturi. Bak poto gron that, watèe biet-biet, brum. Watèe troh keunoe, nyan rhah Teungku, geutanyoe barô lheueh tangieng, barô na peumahaman. Tapi Allah, ilmu Allah, gohlom na bak mata hamba, Allah ka geuteupeue. Itu yang namanya ilmu Allah. Man masa jahiliyah jih keubah poto tanyoe lé Allah, poto Nabi Muhammad jeuet. Teuma hana faedah. Faedah kecintaan kita kepada Baginda Muhammad dengan memperbanyakkan berselawat. Ketika lisan kita tidak pernah menyebut nama Muhammad, cinta bohong. Hana bèk peugah nyan. Kon cinta nyan, nyan bohong bagai. Lôn cinta ureueng, tapi seulaweuet nyan bakat cirek ureueng. Pajan seulaweuet Teungku, watèe bulan 12 teuga lé meunoe, alèh nyan hana lé Teungku. Meunyo sampoe nyan apa yang cinta? Cinta kepada Nabi dengan memperbanyakkan selawat. Cinta kepada orang tua dengan selalu mendoakannya, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Kan dak cok poto, dak culok lam dompet. Kok sayang keu mak tangieng lé. Tapeuduek lé poto mak ubé raya, poto ayah, cit sayang teuh. Meunyoe udép poto nyan geulumpat watèe saja. Doa, doa keu ureueng chik. Keu gurèe buta, doa wa li syaikhina wa li masyayikhina, dan kepada gurèe-gurèe kamoe. Hai, lôn peugah bak droeneuh. Sehebat apapun kita hari ini, tanpa doa orang tua kita tidak akan pernah sukses. Jak sikula manyang-manyang, jak beuet manyang-manyang, manyang hat. Sakét até ureueng chik, kegagalan yang akan kita dapatkan. Kedudukan mertua dengan orang tua kandung kita itu sama, ureueng chik geutanyoe hantom pernah dijok geutanyoe bak gob. Kamoe hana ramé, niet 12 droe saboh mak. Ureueng chik kamoe, ureueng chik inong, lôn paleng tuha lôn peugah bak droeneuh. Beurangkat u Banda Aceh, tsunami hideh. Kamoe tinggai cot-cot preh kubu ubeut. Lagèe aneuk deungoe nyan tinggai. Abu sagai nyang tinggai, noe han mantong mu. Bila Allah. Lôn nyang rayeuk. Keutika lôn duek bak posisi ureueng inong ureueng agam hai, hai that-that. 12 droe, 11 droe geukeubah adoe bak lôn. Ilôn lôn usahakan kiban cara bèk itanyong mamak ho abang, Meunyoe itanyong mamak hana geuwoe-woe, mata nyong breuek-breuek lom. Peue nyang lôn lakukan sebagai tebusan dosa ngon ureuëng syiek inong, karena itanyoe na salah keudroe tameudawa ngon ureuëng syiek. Tebusan lôn, ya Allah, lôn lakée, lôn mamak hana meurumpok dan hana meuteumé seumanoe jeunazah mamak, ya Allah, lôn bakti dan taat keu aneuk gobnyan nyang geukeubah. Lôn peugét, lôn peugah bak droeneuh, asai buleuen Ramadhan lôn peugét dua boh meja. Nyang ubit-ubit meja, peuduek iyup, buka puasa. Mang glah tariti lhée boh glah, sidroe-droe lhée boh glah. Alèh nyan nyang ateueh peuduek nyang rayeuk nyang na puasa. Lôn tagun eungkôt, lôn peugah bak droeneuh, nyoe kiban curahan hati, ya. Dan beuna tatu'oh boh yuem ureueng inong lôn peugah bak droeneuh, lôn ka lôn duek bak peureuté ureueng inong. Ikheun lé adoe, "Abang, ka tagun kuah rendang." "Eh, mita, kiban tagun kuah rendang, pane tanyong bak gob." "Abang, neutagun kuah liek." "Payah mita." Dan jeuet lé lôn tanyong. Pakon? Karena memiliki rasa tanggung jawab dan cinta kepada orang tua. Nah, lôn peubuet, payah lôn peubuet siuroe nyang memang cukup klik gob bandum. Ikheun, "Abang, peue na neuhawa keu boh rom-rom." Lôn peugét boh meucot nyan ngon teupông breuh biet. Man teupông breuh biet nyan meunyo tapupo ateueh bintéh ka jiulak watèe teubeureutoh ulèe. Tapi nyan ban ingieng lé jamaah pengajian Abu meugeuklik. Alah, awak droe ya, dimutui-mutui, bah, ada nyang singoh baru na. Tiga nyang na boh meucot nyang jak kirém ngon ka habéh dah pajoh teuma. Mending kan 30 malam, kan 30 ga boh meucot teuma. Anak nyan bandum keubah. Ka keuh nyang peureulèe tapeugah, bak malam Ramadhan, nyang hék that-that malam Ramadhan, watèe suboh tabeudôh lom tajak seumeubeuet, tajak ceuramah, tawoe, tamakheun lom kado, teubi pajoh makanan beumangat, tajak keureuja lom. Ya Allah, luar biasa. Geutanyoe ureueng agam lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe sama-sama tajak u blang, rumoh jak u blang, linto jak u blang. Iwoe i blang, linto alèh manoe jak éh. I peurumoh alèh woe i blang, i manoe hôi jak. U dapu jak meubuet. Na yuem peurumoh bak mata keunoe, beuyuem that-that. Ilôn i rumoh aneuk limong. Ilôn ka kujak, makanan seumangat lôn pajoh. I rumoh ka lagèe prang. Tuang tuang beureuntang ureueng. Ka seungab lé lagèe ureueng prang ngon aneuk. Ilôn jak duek-duek inoe keudroe, mangat that tanyoe ureueng agam. Neungieng ureueng agam beda, neungieng kursi kan saban kursi. Duek kan, neungieng teuk ureueng inong na geuleumong kuta. Aneuk miet ipat tanyoe, he, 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 lagi keudroe kan. Beda that ureueng agam droe. Nyang hana tatawoe kan. Bang, neucok sinyak siat neutingkue. Ka jak laju. Bang geubeudôh cap meuraba abée klub bak muka. Teudeungoe pun teuntra Raider baru tré gunong bu. Aneuk saboh geukok-geukok. Kan tacok tika bak geuwoe bah lôn kok sinyak. Tajak umon kadang-kadang kah lôn rhah ék sinyak. Hana peue, toh lôn teumanoe sinyak. Sidroe kheueh bah lôn piah teuk ka magun. Na meunan, meunyoe na meunan, itu yang diharapkan oleh Rasulullah. Nyan hana ék karah lé utak khieng bèe tadi peurumoh karah ayah neu tumbok dia di jendela nyan. Mati khieng gawat. Bukan akai deungon peurumoh. Meunyoe maté nyan baru tinggai. Nak mudép gohlom kusayang. Watèe udép di jameun kupoh-poh tu. Kapan tahu, kapan sayang ketika kehilangan. Nyang geuyue uroe nyoe ketika bersama, sayang. Meunan cit ureueng chik. Uroe nyoe ureueng chik geutanyoe, doa geutanyoe. Modal tawoe bak ureueng chik hana le. Apabila gobnyan geujak u rumoh geutanyoe merasa nyaman, itu keberkahan yang kita dapatkan. Untuk sukses anak-anak kita, tak usah kita berikan pendidikan yang manyang-manyang, tetapi doa orang tua kita. Meunyoe ka beuhe ureueng chik geutanyoe geulakèe pèng bak geutanyoe, "Mak, oh hai nyak, abi pèng 2000 ataupun 10.000, keupeue neumak jak bloe ubat." Geujeuet lakèe, berarti nyan harta geutanyoe beureukat. Ureueng chik na geulakèe pèng bak geutanyoe, malèe. Walaupun gasien pèng pané, han geulakèe bak geutanyoe. Nyan ureueng chik geutanyoe buat orang. Han geulakèe. Meunyoe geutanyoe, ubena bak umak deuh, ubena bak uyah di lampôh di tawoe, bandum taculok lam moto. Nyang gawat lom nan doa ureueng. Nyang gawat lom gohlom maté mak, gohlom maté yah, nyan warisan lôn. Keuneuk peubloe, nyoe keuneuk peubloe tanoh nyoe, keuneuk beurangkat ngon jiak. Bèk neupeubloe, nyoe warisan lôn. Kiban teurimong harta po waréh gohlom mantong mau, mantong udép gohlom maté. Hanjeuet peubloe, nyoe kupeuduek droe-droe, nyoe kupeuduek yah lé. Hai, meunyoe tapoh yah teuh, Po hareuta hanjeuet teurimong warisan. Teuma beubagah-bagah teurimong warisan kiban cara, meunyoe tapoh hanjeuet teurimong warisan. Teuma poh nyang jeuet teurimong warisan kiban cara, lam doa mantong. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi mak ngon yah bagah maté ngon teurimong hareuta, nyan jeuet. Meudoa yah ngon mak beubagah maté, nyan jeuet teurimong hareuta warisan. Tapi meunyoe tapoh, hanjeuet teurimong. Meunyoe peureulée hareuta mak beubagah meuteumé, meudoa beubagah maté. Nyan ban geutanyoe aneuk peugah bak droe. Padahai, ha? Han geulakée bak geutanyoe ureuëng jih. Tapi meunyoe, inoe kon tageujak rumoh, tham krot-krot, tu'oh peugah. Ben pajoh keudeungoe mulieng, nyan. Nyan watée geupeugah meunan kan, ubat na. Pak mak sakét nyan inong, krot-krot rata, tu'oh peugah. Kayém mak mita ubat lé. Han geulakée ka bloe ubat beukrot tu'oh, hana geupeugah. Geupeugah ngon ureuëng nyang kujak, di seumayang sakét, kuteuba-teuba, tu'oh peugah, sakét that. Hah? Watée geupeugah meunan nyan ubat geulakée, peugah, ben pajoh keudeungoe mulieng, ben pajoh keudeungoe, ben pajoh pon, pajoh bak-bak lah ureuëng. Takheun keuma dah lagée. Alèh nyan lé peurumoh geutanyoe, watée tajok péng keu ureuëng syiek geutanyoe beungéh. Hai. Soe nyang peurayeuk geutanyoe agam? Peue peurumoh, peue mak? Mak. Ureuëng nyoe ka itam hanjeuet. Kon kok gawat keunoe. Hanjeuet jok-jok keu ayah, hanjeuet jok-jok keu mak. Pakon? Lôn na, ka lôn hak lôn. Neupeugah bak lôn. Meugabuek deungon gata nyan. Alah, mak. Awai nyang peurayeuk geutanyoe meuteumé linto geutanyoe tok gara-gara inong bangai nyan keu peurayeuk geutanyoe jameun na. Bak mata geutanyoe, tapi bak mata Allah dia yang terhebat. Dia yang hebat. Nyang keujeuet dalam saboh riwayat, apabila ureuëng inong han jitueng yah tuan ataupun mak tuan jih, meunyoe geukheun lé mak ataupun yah, ka cre keudeh peurumoh kah jeuet. Macam-macam. Dong tem. Tapi meunyoe peurumoh meungerti, neujok péng kaya. Allahu Akbar, luar biasa. Beusayang. Cara bloe gaséh ureuëng syiek hana susah, Pak. Ilôn ka lôn tes. Dan ka lôn peubuet, kon tes mantong hana peubuet keu. Watée geujak u rumoh, peugah hawa na, oh, hana sapeue pih, hana sapeue nyan. Katanya hawa hana sapeue. Tangieng makanan, tajak aju keudeh u lancôk, tajak bloe eungkôt-eungkôt rayeuk, oh, ideh bak TPI, TPI Blang Meh, tabloe eungkôt rayeuk, hana lé habéh modal, 50 ribèe ka. Beutôi taneuk woe bak ureuëng chik 50 ribèe modal 1 kilo nyang baru-baru. Tabloe udeueng meu 1 kilo 60 ribèe. Tatagun asam keueung. Tapeuudép moto tawoe keudeh Simpang Ulim. Ban troh Simpang Ulim, ban tabit nyang pat na, peubayoe, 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 peubayoe. Padum modal bunoe? 100 kan? 100 ribèe modal teuka. Watèe taneuk woe, ayah, bak woe beuh. Jeuet, bak woe. Aneuk limong na puwoe, 10 ribèe sapo geujok, padum ka? Padum tinggai, padum ka laba, kan ka tinggai nyoe modal lé. Geujok 10 ribèe sapo, aneuk keulimong, padum tinggai nyang ka daba bit. 50. Alèh nyan, mang ka woe ju, oh, ka woe lé. Kacok breueh empat kabeh lam moto. Saboh sak padum breueh. 150, padum laba teuka. Na susah gob gaséh sayang ureueng chik. Ka, ka tacok. Nyang kheun, sipat na bak bau kapot. Kupot. Hana kuhoyo, kuhoyo. Yue pot duit tunda lom, sibak bau 10 ribèe, padum laba. Geucok bak u curot lam moto. Ka geucok moto, mang geucok moto. Man, bak u nyang. Ka meunyo jeuet kapeue bak, ka jeuet bak u lam moto. Bak u kubi geutanyoe. Nyan kan? Di geutanyoe ka teuneujok ureueng chik pusat perhitungan. Kujok 50, kujok 100, kujok 100, kujok 200. Oh, hai kriet maté. Tajok 200, alah, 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 150 mantong, hana lôn pakai. Ci jok laju. Lagèe tajok keu aneuk bai kheun, "Ayah, bi péng 10 ribèe." Jok. Pum, tajok keu ayah 200 ribèe. Péng laén meungalir keunoe. Raseuki meungalir, ulôn ka lôn cuba. Nan ka bubuet nyoe, droe-droe nan bubuet. Leubeh ureueng droe, dan leubeh muphom ureueng droe. Maka kebahagiaan yang kita dapatkan, suksesnya anak karena doa orang tua. Dengan apa? "Rabbighfirli wa liwalidayya." Orang tua kita tidak mengharapkan apa-apa di alam barzakh. Wakafkan sebagian harta kita untuk amal jariah orang tua kita. Kemudian, apalagi doakan mereka yang di alam barzakh. Dengan doa kita, terselamatkan dan bahagia orang tua kita di alam kuburan. Nyan mantong doakan mereka, insya Allah geutanyoe bahagia. 12 droe geutanyoe, tujoh droe geutanyoe, ilakée bu adoe, neubi keu lôn kak saboh ilôn hana sinyak, bék. Kupeulara keudroe, han geubi bak gob. Nyan bak adoe bék rawat han geubi. Tapi tanyoe troh até, turun cit kadang-kadang ka rayeuk geutanyoe hai jaga lé tapeuduek panti jompo. Na kha ureueng. Na kha. Itoh ék kadang-kadang imak, kadang-kadang sakét goe, kadang-kadang ka rhoi babah. Droeneuh mak. Aduh, rhoi babah, ya Allah. 3 buleuen teuk, 5 thon teuk gobnyan keuneuk woe bak Allah. Secerewet-cerewet orang tua kita tidak secengkel kita dikala kita masih kecil. Ilôn ka na aneuk, ilôn ka na aneuk, ka tuoh dan ka na cucoe. Watée malam ka itoh ék lam pampers. Nyan tabeudôh taarah ék bék gatai punggong teungoh beungoh aneuk han deungoe. Di ureueng chik geutanyoe lampu saboh sagai. Ideh lampu 5 watt. Geu-eu-eu, geu-eu-eu, teubiet ék bak geu-eu nyan. Geuraba lé ék, geucom lé bék ék. Hana geupeugah sapeue, hana geulakée bak geutanyoe. Bak geuduek teubiet ék nyan. Di geutanyoe gatai punggong aneuk teuh malam han teungeut, tatem beudôh poh 2 malam hana tathèe teujuk kaya arah ék aneuk. Itu orang tua ke kita. Ha? Lagée nyan ureueng chik geutanyoe. Dan ketika mereka sudah tua, ingin bermanja-manja dengan anaknya, ingin curhat dengan anaknya, kram krum tu. Jadi, geuduek bak rumoh geutanyoe, ubah bak rumoh. Hai mak, neuduek inoe, mangat i rumoh. Keuchik mangat i rumoh, rumoh hana trok lé mak. Ingat keu mi ngon keu manok. Alasan. Kon. Watée ka musu dia ada aneuk, tantang rumoh deuek nyan dulu. Kon nyang beuneupatéh. Kon. Tapi yang pada hakikatnya, orang tua kita punya marwah dan punya wibawa. Kon lagée geutanyoe, cengeng, maté. Nah, ka taleuek lom, u rumoh mak jidawoe. Óh lheueh jih kha ngon ma maté. Kha ngon ayah maté. Watée ka ikriek mak, ka taleuek, kawoe bak lôn. Beutôi. Tuan meulintée maté krek ngon ma tuan. Cucoe geutueng kan? Geutueng, ka lheueh bungieng ilôn. Ka lheueh lôn ngieng, ka lheueh bungieng. Icah pula. Geutueng. Krek meulintée ngon Fir'aun gak krek jih. Tapi aneuk meulintée, aneuk cucoe geutueng. Padahai meunyoe hi kon hi meulintée, keupeue geutueng? Ka takai mak tengok beudé. Yah geutanyoe teuga ka hana dendam meulimong. Ya Allah, luar biasa. Nah, yang keselanjutnya sebagai penutup, wali syaikhina, doakan kepada guru-guru kita. Mi, ayah. Geutanyoe weueh, meunyoe taingat keunangan dan jasa guru-guru kita untuk geupoh jahé bak geutanyoe, geupoh jahé bak geutanyoe. Geupeuturi Allah, geupeuturi ureueng chik keu gurée geutanyoe, geupeuturi lingkungan, geupeuturi Nabi Muhammad adalah gurée nyang peuturi. Lam dayah neujak neungieng, peuet watée geuseumeubeuet. Geuklok jahé bak aneuk geutanyoe lé gurée-gurée. Peuet watée geuseumeubeuet geuklok bangai bék bangai aneuk dan bahagia guru ketika melihat anak didiknya sukses dan tahu arah kiblat. Hebat guru kita. Gurée-gurée geutanyoe hebat lôn peugah bak droeneuh. Tangieng teuk gurée, tapeurati, lôn kan lôn peurati dayah. Tangieng teuk lagée seumeubeuet. Hana rudah-rudah babah poh 4, poh 9, poh 9 beungoh. Beuungut lé. Nyan lagée lôn ka jeuet dah na ié meuteumé. Ujeuen lé teuh kan. Peugah lé ba kan. Tapi lé gurée nyan. Beuungut lé babah. Beuungut lé. Al-amilu fin nahwi mi'atun. Beuungut lé babah. Tapeurati lé. Beuungut babah, babah hana rudah gurée nyan. Tajak katanyong keu teungku. Peue droeneuh? Hana babah, hana peue, hana peue, hana neurudah. Kon hai. Ilôn geulantoe makanan ku babah, grah ku babah. Geupeubeuet aneuk geutanyoe hana makanan dan ikhlas. Ilôn peugah. Soe brat ikhlas guru i dayah, teungku i dayah ngon gurée di sikula. Lôn guru, lôn jeuet peugah. Tanggai 2 teutap ingat teuh meunurot golongan. Keu Na golongan peuet, na golongan lhèe. Iék beurkala ka lheueh, keumudian inflasi ka lheueh, ka tajumlah, gaji pokok 3 juta 300. Teutap teungoh-teungoh teungeut teuh. Tangai padum tanyoe, tanyoe di peurumoh. Di peurumoh, tangai padum, Bang? Aku tangai bakah, tangai 20 kah? Ah, 10 uroe teuk. Ingat tanggai 2 nyan, ada mai sikula, ada keureuja, jeuet meunan-meunan. Tapi guru dayah hana geuharap saboh. Ulôn pernah dayah cit. Teuteumeubeuet cula calo, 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 saboh hana péng. Lawét nyoe na peugah bantu, 3 buleuen sigoe jok, nyan meunyoe na. Padum? 300. 300 kali 3 padum? 400. Ikamoe pegawai negeri, sigoe tanggai 2, gaji pokok 5 juta. Sertifikasi 5 juta sibuleuen. I guru hana troh 1 juta 3 buleuen. Nyan meunyoe nyan pih tarek bak igoe peujabat, gohlom lheueh. Uroe nyoe hana jeuet buah baroe, tapi geuboh jahe aneuk geutanyoe, geuklok jahe. Seandai jih bangke manusia tapeusapat dari masyriq sampai u maghrib, Kieng peue hana? Halo? Kieng kan? Klo idong teuh kon punyueng. Biasa punyueng klo, tapi di idong klo teuh bak kieng bangke manusia. Kemudian geucok jahe nyang na bak geutanyoe, bak aneuk geutanyoe geucok, geupeubukok lé Allah, geupeugah sibagai bangke. Geutumpok dari masyriq u maghrib. Bebetah teungku jahe. Neupeugah ubit-ubit, bebek teupok, bebek gunong Uhud. Ilong bebek gunong Uhud bangai, droeneuh bebek gunong Uhud bangai, jahe bangai. Kemudian aneuk tanyoe bangai bebek gunong Uhud hana gurée soe arah soe bimbing geutanyoe, dan akhirnya geukubée teuk bée bangke jahe, leubeh brat khieng bée bangke jahe ketimbang bangke manusia. Geutanyong teuk uroe nyoe, man hana bée geuteungku that that le ureuëng bangai. Ka bangai bandum pane bée lom bangke jahe. Lagée tatamong lam, lagée lewat moto, moto geutak. Siap lewat. Geutak khieng bée tatok idong. Tatamong teuk lam pabrik geutak. Hana bée geutak. Oh, geutanyoe ka jeuet geutak, pane bée lom. Nyang jijeuet uroe nyoe hana bée lé jahe, hana mubée khieng lé jahe, bandum-bandum ka meusapat jahe. Biôk sapo, bée gunong Uhud sapo bangai. Hana rayeuk teungku bée gunong Uhud, bée raya ka bangai. Jadi, nyang klok jahe gurée geutanyoe. Nyang keujeuet teuh meurumpok gurée, takzim keu gurée. Bék peusakét até gurée dan gurée bék pernah weueh até terhadap aneuk didik dan gagal akan kita dapatkan. Maka oleh karena demikian, watée meurumpok gurée aneuk teuh, nyan teungku, kiban aneuk lôn di dayah, kiban aneuk lôn ramé pula sehat, alhamdulillah. Watée tamat jaroe ngon teungku ataupun ngon guru, nyan dah balek, oi mong plo. Tageungieng, pike geubahagia. Geupeurati aneuk nyan hana. Ha, dari hana juga, Bu. Ya, keu na hantom pernah tajok ikul, keudè teuna tameukat pakon teungku nyang pat. Lagèe péng teungku nyoe ka keunong péng lampu lom. Aduh, mari bèe. Iwoe rumoh nyan, yah. Weh teungku keunong péng lampu lom. Péng, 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 péng teungku nyan. Watèe ka kulikot mari bèe kujok han sép. Watèe ka likot mari bèe kujok han sép. Ban pemikiran geutanyoe keu agama. Bai jak TK, ipunoe TK teuboh. Cium pipi ibu, cium pipi. Ajaklah temanmu pergi ke sekolah. Badanku ada lima, treng, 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 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Dar, hatiku sangat. Kan ka? Nyan sibuleuen ilôn na aneuk bak TK. Padum. Kon nyoe kon salah guru TK, tapi peureulèe tapeugah untuk pendidikan umum. Padum tajok teungku. Untuk bulanan TK pembina, uroe nyoe 30 ribèe. Meunyoe hana, hana bi ijazah. Bi ka, hana bi. Ijazah. Aleh! Bah hai teungku. Dah hai dah. Kacok nuga bak poh baha, kacok tungkap bak poh teungku. Teungku meunan-meunan meukateun nyoe. Aneuk teuh batat julah jilot dai buroe, teungku geupoh lôn, pat geupoh tu, inoe bak punggong. Padahai ka bak iduek-duek roh meuduek ateueh Ada po nyang ateueh, apa, ateueh rhot, tukang garéh punggong, beugai po teungku, jak hai teungku. Kujak jok beuet aneuk teungku poh-poh. Pajan geujak, watèe poh aneuk. Watèe phon geujak jok, jikheun gok u dayah. Watèe ka keunong seupôt, baru geujak. Lagèe keunong péng beasiswa mé pulang. Neujak bak maulid, neujak bak siswa, hana. Watèe ka keunong péng beasiswa, nyan ka troh. Nyang tu, pakon na péng aneuk lôn? Allahu Akbar. Nyan ban tanggung jaweueb. Maka guru itu adalah orang tempat kita mengambil keberkahan. Penutup, keselanjutnya, cinta kepada Rasul, memperbanyakkan selawat, dan cinta kepada sesama. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Cinta kepada saudara-saudara kita yang nun jauh di sana, sekarang habis-habisan digempur oleh bangsa-bangsa Yahudi, orang Palestina. Allahumma ansuril ikhwananal muslimina wal muslimat min mujahidin Palestin wa min Suriah. Doa, kan ngon jaroe. Mumat jaroe simbol lôn peugah bak droe. Lheueh seumayang, mumat jaroe. Itu simbol. Silaturahmi itu daripada hati yang ikhlas. Beungoh uroe raya, mak jaroe. Geutanyoe, nyoe butôh teuh, 12 thôn ka hana peugah-peugah haba. Bah beungoh uroe raya nyan, geutanyoe ngieng. Keupeue kamoe mat jaroe ngon jih, ka dendam sampai trok tujoh boh turonan. Bèk hana mangat. Na ka ngieng muka nong ho, kuat jih beukeudeh-keudeh na bungeng jaroe ya. Simbol nyan. Nyang keujeuet lôn ngon droeneuh nyoe, si hantom pernah tamat jaroe. Tapi silaturahmi itu terjalin daripada hati yang ikhlas. Maka lôn troh keunoe bunoe hana dosa. Woe lôn dari sinoe bèk meudosa ureueng droeneuh meututoe até. Meunan cit lôn bèk meudosa lôn meututoe até hana gèt ngon droeneuh. Jadi sama-sama kita membangun silaturahmi itu daripada jalinan hati yang ikhlas, maka qalbul mu'minun baitullah, hatinya orang mukmin itu rumah Allah, artinya tempatkan nama-nama Allah di dalam hati kita dan jalinlah silaturahmi bersama-sama berangkat daripada hati yang ikhlas. Insya Allah dengan akhlak yang baik akan menuju insan yang islami. Meunyoe kon deungon akhlak nyang baik, kita tidak pernah menuju insan yang islami, yang merawat dan menjaga agama buat masa akan datang. Sebagai penutup, bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu, Islam itu bisa hidup, wa bil jahli mautul Islam. Dan dengan kebodohan penduduk negeri ini, Islam akan angkat kaki di bumi persada raya ini. Amin, ya rabbal alamin. Adapun dua lagi poin yang akan kita bahas, tak sempat pada malam ini, mungkin bisa kita bahas buat masa akan datang. Kalau memang berkenan, panggillah saya buat tahun depan. Kalau memang tidak berkenan, ini yang pertama dan ini yang terakhir. Tapi saya tidak mau ini yang pertama dan ada selanjutnya. Oke? Bèk nyoe mantong nyang penting. Tapi kalau di masjid, ya sudah dapat jadwal khusus saya. Sithon tiga. Ya, keubeudôh dua go, han teumé jak Abu Musa bak putéh. Abu nyoe bila beh, ya kan? Sithon tetap ilong na. Tapi di mimbar ini, di lapangan ini sudah dua kali saya ceramah. Pertama, pada waktu khutbah Hari Raya Aidil Adha, dulu sekali. Yang kedua, pada malam yang berbahagia ini. Yang keselanjutnya, saya ndak tahu kapan. Yakin saya tak akan pernah diundang lagi kalau memang hana gèt peugah haba. Ata meunoe peugah haba droeneuh na. Halo. Meunoe peugah haba droeneuh kan. Lagèe dokto. I dokto, meunyoe kajak bak dokto, ibi dosis rendah. Han puléh kan? Tajak lom, "Dok, saya belum sembuh, Dok." Itu minta resep lagi, ibi resep lom. Meunyoe gohlom puléh, teutap tajak meuubat, tajak bak dokto nyan kan. Meunan cit lôn. Meunyoe gohlom puléh, teutap neujak meuubat bak lôn. Meunyoe ka puléh, teutap hana neujak lé bak lôn. Yakin keuh malam nyoe droeneuh ka puléh bandum, hana neujak lé bak lôn. Amin ya rabbal alamin. Dek tangieng lah ukeue. Meunyoe na bit keumbali, berarti gohlom ka puléh. Ipeuubat lom bak lôn. Ka bit lom kubeureukat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم يا من يحيي العظام وهي رميم، أحي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mari kita selawat bersama-sama. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Jadi kana idin untuk woe, woe cok silop droe bèk cok silop gob, dan woe lakoe droe bèk woe lakoe gob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.